Dave, bokou zenn konmela, e menm bann adilt, bann ki'n en pe pli vye pou en zour annan ou prop biznes, parey nou dir, vin ou prop boss. Me ki kantite i pran, ki sakrifis ou bezwen pou kapab akonpli sa? Ozordi nou pou zwenn en zenn ki li in kapab ozordi propriyeter plizyer biznes, e nou dir i master son prop lekor, i son own boss, e sa i Wilson Nancy ki zwenn nou dan topik konversasyon. Wilson, bonzour dabor, konman ou sa va? Bonzour Barbara, mersi pour envit mwan ozordi. E bon, mon byen, mersi. En pti pe, I mean, dan lazwa pour at least partaz en pe leksperyans avek lodyans ozordi. Zisteman, Wilson, enn bann rezon ki mon'n swazir ou dan topik konversasyon, akoz nou vwar tanzantan i annan bann seminar ki pe ganny fer pour ankouraz bann zenn pour zot pran biznes konman zot profesyon, nou kapab dir, ki mannyer pour antre dan en biznes. E ou, ou en zenn ki'n etidye, ou'n fer ou letid, e ozordi nou kapab dir ou annan plizyer biznes, nou kapab dir en dizenn, dizon, ki pour ou menm, Wilson, ki ou pe dirize. Dabor, Wilson, avan ler ki, konmdir, kot ou'n ariv sa distans, ou'n bezwen konmans ase ba, mon kapab dir. Rakont nou dabor lekel ou, kote ou sorti, ki dimoun, konmdir koze, en pti pe ou background familyal dabor, e apre nou ava progrese en pti pe ki mannyer biznes ti konmanse. Bon, OK, mon lekol Rivière Anglaise pour primer, segonder. Apre mon al NYS 2 an, premye, I mean, dernyen lannen Sainte Anne. Apre mon ti kaptenn pour lannen. Savedir mon zwenn toulede group manrmay NYS. Apre 80, mon al Politeknik, 3 an. Mon ti enn parmi bann senk manrmay ki ti kalifye pour fer kat A level at that time. Ti annan further maths tou ki ti ganny azoute. Apre sa, mon fer 3 an premye letid enzenyer sivil Angleter, Birmingham, liniversite. E apre sa, mon ti tournen an 98, mon travay pour 4 an konman en enzenyer. Mon travay lo Orion Mall, mon tousel, konman enzenyer antye. Alepok, ti napa ni benchmark pour kapab set out sa batiman, akoz ti napa coordinate. Mon ti bezwen, pour dir ou ki mannyer difikilte ti ete, mon ti bezwen pran coordinate lo latet Sainte Anne, pour mon kapab anmenn li kot Orion Mall i ete la, pour mon kapab fer sa devlopman. Apre, ti annan City Mart osi, enn de bann batiman ki mon fer, Klinik Rivière Anglaise. Konmsi ki ou bout ou'n anmennen ladan konman enzenyer? Non, konman ti enzenyer, ou ti bezwen fer sa building debout. E ou ki bezwen konstri sa ki lo sa desen. E sa lepok, i ti en challenge pour mwan. Me selman mon en boug ki zanmen mon per challenge, e mon touzour konmsi pran challenge with a smile. E apre sa, mon retourn ankor Angleter, mon al fer mon Masters MBA dan International Banking and Finance, ki mon fer en an, 2002, 2003. Apre mon tournen, letan mon tournen, mon zwenn enn de bann lezot dimoun ki annan lentere, ki deza dan biznes. E mon ganny en lide ki mannyer mon kapab pran sa leksperyans ki mon gannyen liniversite e met li dan konteks lokal. Akoz pa tou sa ki ou aprann laba ki ou kapab vin praktis isi. I annan kantite, preski 75% ki mon aprann, mon pa pe praktis isi. Apre, i annan eleman kiltir ki nou Seselwa, dan biznes, i annan kantite kapris, ki nou bezwen met sa ansanm dan konteks lokal e menm ler ki apre mon konmans biznes. Savedir letan ou'n al fer en lot degre dan Banking and Finance, ou'n met enzenyer akote? Non, pa neseserman, akoz mon ti still ankor pe praktik, akoz ou pa kapab zanmen bliye sa. Letan ou enzenyer, ou pa pou zanmen bliy ou kot ou, sa ki fer ou tik konmsi. E pour mwan, i en pasyon pour mon kapab azout sa bout management avek sa enzenyer. Sa, apre sa osi, kan mon ti liniversite, mon ti pe still design mon prop batiman, ki ansanm avek mon papa, nou'n fer en laboutik. E sa, i ti nou premye biznes, sa ti lannen 2000. OK? So, mon design, mon ti ganny fer letan mon ti fini, 1998, mon ti ankor liniversite, mon bann zanmi pe al dan pub, mon ti pe asize pe design. Savedir, dan ou pos konman enzenyer, ou kapab fer, ou en arkitek, ou kapab design en plan, e apre ou monte ou plan tou. Wow. Mon fer en pe dan tou. Konmsi ou'n pas en pe partou, partou pour fer sir ou bann... Wi, wi, wi. Selman, bon, pour dir ou, sa pasyon pour konstriksyon in la toukour li. Akoz mon krwar i dan nou disan, mon granper, mon granpye ti en mason. James Nancy, mon krwar, tou dimoun i konn li. Apre mon papa osi in en mason, mon bann tonton osi, tousala bann mason menm. E apre in kontinyen ki mwan osi mon kontinyen ladan. A laz 12 an, mon ti ganny mon premye tourel, en pti tourel koumsa avek Msye Lawrence. OK. En vye gran nwanr ki'n mor, me selman sa msye ki ti donn mwan, ti dir mwan, Wilson, sa ou ti travay ki, a laz 12 an, mon rapel sa byen. E ler ki mon krwar ti en blessing ki mon'n stick avek ziska la konmela. Savedir, letan ou papa ti pe al debrouye, tanzantan ou ti al avek li osi? Non, me vakans, mon ti napa vakans. Akoz mon vakans ti, ou ganny ou 3 semenn vakans, 2 semenn i avek li, 1 semenn i pour ou, apre refer ou lekor pour larantre. Me selman 2 semenn mon ti al aprann travay. Konmsi ti annan en semenn ki ti met mwan avek en sarpantye, en lot semenn i met mwan avek en mason, ki ozordi zour napa en mason ki pou dir mwan, pou dir, i met sa blok, i met koumsa, ki mwan mon konnen ki mannyer i konmans lo sa baz, ou konpran? Savedir dan ou domenn kot ou ete, Wilson, ou kapab desin ou plan, fer ou enzenyer, pran ou tourel, pran ou lapel, tou zafer. Non, si fodre fer, mon fer, wi, wi. Savedir, konmsi ou debrouy dan tou domenn an se ki konsern konstriksyon, en? Wi, wi, wi. Preski ou pa'n mank en bout. Egzakteman. Savedir, ou pou dir mwan, pou dir ou fanmir i annan en gran lenfliyans lo ou swa karyer? A wi, definitivman, wi. Wi. Akoz, konnen, letan ou pe grandi dan lanvironnman ki annan pour fer avek konstriksyon, e prezan sa pasyon i la, i devlope, e ou pe war avek ou papa ki pe donn ou sa push. E se pour sa ki ozordi mon ankor dan konstriksyon e mon santi pour dir sa ki mon main, akoz dan mon business portfolio konstriksyon i mon main star, ou kapab dir. E li ki pe fer mon bann lezot lakonpannyen konmsi bouze, konpran? E zisteman, ozordi ou propriyeter lakonpannyen Turnkey? Wi, wi. Ki mannyer petet i ete ozordi, Wilson, as, konmsi as a boss, mon kapab dir, la ki ou pe manage ou prop biznes, konmsi koze, wi, ou kapab pran ou tourel, me selman mon krwar la ou demann plis ki tourel la. Ki mannyer, konmsi how do you feel, ki mannyer, ki bann difikilte, dizon, ki ou pe fer fas avek, bann defi, bann satisfaksyon osi ki ou pe gannyen? Mon koz en pti pe lo Turnkey avan, akoz Turnkey ti en lide ki'n konmanse avek, mon ti annan en zanmi Morisyen. Letan i ti vin Sesel, nou ti pe travay lo proze pour fer Savoy, lotel Savoy at that time. E prezan li ti en dimoun ki ti vreman for lo kote management, e in manage en kantite bann lotel, bann gro proze. E prezan i ti pe dir mwan, Wilson, akoz nou pa konmans Turnkey, annou fer en keksoz ansanm Sesel. E sa, alepok, mon ti ankor ek Ramsan, me selman mon ti annan en pti pe difikilte. Ki avek, akoz letan ou pe realize ou annan en partner ki apre ou war ou sinerzi pa pe al ansanm, ou bezwen konmans mazinen, OK, ki ou pou fer. E prezan sa loportinite ti vini, apre mon ti apros sa loportinite avek lantouzyasm. E ler Turnkey ti vini. Si ou pou get parey nou logo, tou bann zafer, tousala i sorti avek sa laspe Morisyen ladan. E apre, en an pli tar, apre zot ti'n war pour dir i vreman difisil pour en Morisyen vin fer biznes isi. E prezan zot ti dir mwan, OK, be, savedir nou, plito nou larg tou share avek ou, e ou ava manage ou lakonpannyen, e nou, nou napa nanryen pour fer avek, donk i dan ou lanmen. E mwan, mon pran sa challenge konman en challenge pour mwan. E 7 an pli tar, mon Turnkey la, e nou ankor pe ale, mon annan apepre 150 travayer. E nou pe bataye, konmdir koze. Nou pe bataye dan en lanvironnman ki vreman difisil, ek en kantite kapris, parey mon dir, me selman nou pe debrouye. 150 travayer ki ou annan, Wilson, eski i enkli etranze avek Seselwa? Wi, Seselwa, mon annan apepre 20, en ventenn, 25 par la, antou. Me selman larestan i etranze. Be, i annan bokou konsern ki Seselwa i donn pour dan travay. Eski ou fer fas avek sa bann difikilte? A, mon pou dir ou, i depan. Mwan, mon annan en gran varyete. Mon annan zenn konman bann dimoun a laz ki pre pansyonner. I annan menm pansyonner ki travay ek mwan konman gardyen, zot ankor fit, zot dir mwan zot anvi kontinyen travay. Zot in la ek mwan pour 5 an, 7 an, i annan menm 7 an tou, depi komansman lakonpannyen. So, mon bezwen kit zot. Be sa bann dimoun, zot la avek, zot in fini vin en sort of en fanmir avek ou. Konpran? E zot pou donn ou 110 poursan dan travay. Me par kont, ou annan bann zenn ki konmela ou bezwen plenny avek. I annan enn ki lev 9 er bomaten. I drayver, li souvan 9 er bomaten, prezan ou bezwen soutir sa kapris. Mon pa anvi pran li, met lo semen, akoz ou met lo semen, i en dimoun ki en viktim eroin. Vilnerab. Konpran? I deza lo sibstans, e prezan ou pa kit li lo semen, ki pou vini? Pou vini, prezan ou bezwen soutir tou sa kalite kapris. Li sa akoz ou pa anvi kit en dimoun san lanplwa. Ou war? So, mwan, mon pe eseye, mon eseye avek bann dan lepase, you know. i en sitiasyon pa fasil. I annan ki difisil. I annan zenn ki, ok, ki dir ou i konpran akoz i bezwen travay, me selman i annan zenn ki dir ou sa son lavi, si i anvi lev 9 er, i pou lev 9 er. Ou dir li akoz, dir li vin 7 er edmi, wi. I pa pe kapab leve 7 er edmi. Konmsi pour mwan, sa i en pti pe enkyetan. Be what about manage omwen santenn travayer etranze aprezan? Non, mon annan en striktir, akoz letid ki mon'n fer, e mon kapab konnen kwa ki bann priyorite, kote ki ou bezwen priyoritiz ou lantrepriz. E mon'n fer mon striktir ki mon santi ase robust, e ki kapab pran ka, akoz mon annan en team management ki vreman devoue. E si zot, parler ou annan bann pti weakness ki ou bezwen vini chip in. Me selman ou bezwen fer sir ki tou koman pe reste alekout e in touch avek sa bann management desizyon ki zot fer. E mwan mon dir zot tou kou, either ou fer desizyon ki mal, ki ou pa fer desizyon at all. Ou konpran? Pour ou asize esper mwan vin fer desizyon, plito mon les ou fer desizyon, ou fer ou desizyon. Kantmenm i a mal apre, les li, me selman at least sa desizyon in ganny fer, e keksoz i kontinyen flow. Ou konpran? So, that's it. Be Wilson, ok, lakonpannyen Turnkey zis enn parmi plizyer. Ou dir mwan ou ti konmans avek batiman Anse Etoile ou avek ou papa. Letan ou'n konmanse la, konmsi koze, sa premye step la, ki kantite difisil, konmsi letan ou'n war pour dir, ok, letan mon pe vin mon prop boss, la mon bezwen fer sa, fer sa, fer sa, mon bezwen fer sa sakrifis. Konmsi ki mannyer ou'n reste strong, dizon, pour konmanse? Non, parey, si nou pran legzanp sa premye batiman ki nou ti fer. Mon ti fer tou lapentir mon menm. Tou twatir, mwan, nou de, mon papa, nou ti leve, nou ti pran truss, nou ti met anler. Zis de dimoun sa. Ok, apre nou ti, akoz sa bidze ki nou ti annan, ki nou ti kapab afford pour nou pran sa pti bout loan avek labank, i pa ti ase pour nou fini batiman. Ou konpran? E menm apre, mon ser ti bezwen azout en lot pti loan osi pour li, pour nou kapab pran meb pour met ladan. Me selman, avek lagras Bondye, nou'n fer li. So, mon ti en ta sakrifis dan nou letan, mwan menm, mwan. Pour mon kapab, apre ler, depi 4 er ziska 7 er diswar, pe penn en batiman, konmsi apre pour met laport, met kabinet, pour fer tou bann keksoz ou menm. Apre mon ti annan de zanmi osi ki'n ed mwan, mon ti annan Msye Ralville ki mon kapab mansyonn li la. Li ti dir, "Wilson, mon pe donn ou en blessing, donn mwan de benwar." I mean, konman kado, mon ti pran sa, mon ti met ladan. Bon, bann keksoz koumsa ki'n ed mwan pour ozordi zour, mon ever so grateful pour bann dimoun ki'n ed mwan pour ariv kot mon ete ozordi. So. E apre sa difikilte, souden pour met sa premye lo son lipye, ki mannyer lezot in vini, dizon? Non, apre letan ou'n fer enn de fot, ou aprann par ou mistake, ou pa anvi fer ankor bann fot ki pou kout ou en kantite, ou konpran? So from there, prezan, ou bezwen fer sir the next one ki vini, ou pa repet menm fot. E apre sa, nou'n kontinyen, nou annan en progranm, nou'n fer en plan, nou'n fer en vizyon. Mwan, nou de, mon papa, nou'n asize, nou'n deside, ok, nou a fer dezyenm bout deryer. Me selman sa in pran en kantite letan avan i arive. Akoz nou bezwen fini fer sir nou pey sa loan avan ki nou ti annan. E letan nou'n fini tir tou sa burden, konman dir koze, apre la nou'n bouz dan lot proze. E dousman, dousman, nou'n ale koumsa. E ozordi, lo sa menm landrwa, ou annan en lot batiman ki'n preske konplete. Wi. Wilson, petet, how do you feel, konman dir koze, close to en lot sikse dan ou karyer profesyonnel, byen dan ou biznes? Non, sa lot ti en rev ki, well, letan nou ale, in fini debout. Konmsi i annan lafyerte dan li menm. Ou konpran, sa ti en design ki mon osi mon asize, mon desinen. Anmenmtan, e apre bann pti bout latous, ou konnen letan ou travel partou. Mon tou kou dimoun i dir mwan, "Wilson, be akoz ou pe get partou, lo airport partou, mon pe get dan plafon mwan? Akoz ou pe get tou sa bann pti bout detay ki kekfwa dimoun pa pe gete, zot pe get zis ater, pe get zot tiket, zot exit, zot gate. Mon pe get tou bann pti detay partou anler, ki mannyer sa bann keksoz in ganny fer." E sa apre, ou anmenn li dan laspe lokal, e se mwan ki, ou bezwen fer sir ki ou pa overdo it selman, en. Ou bezwen konnen fer sir ki ou ganny en bon maryaz ansanm. Bon. Me selman, i annan lafyerte familyal osi tou, kapab dir. Wilson, avan ler mon bliye, ankor i annan dimoun i demann ou si ou fer bann travay an deor, par egzanp, si en dimoun i bezwen petet ou servis, mon pa konnen si i annan en biznes, en keksoz i le fer, konstriksyon, i le pran ou kontak, eski, dizon, ou pran bann kontra an deor? Pour fer konstriksyon, swa pour advise. Akoz pour advise, mon donn en kantite businessman. En kantite businessman i vin kot mwan pour fer zot business plan. Mon fer li for free. Ou fer business plan tou? Mon fer business plan pour zot for free. I annan menm en boug, en peser, apre i vini, i anmenn en gro bourzwa pour mwan, i dir, "Wilson, be sa mon donn ou." I zis mon lafyerte akoz, ou konnen, mon kontan war Seselwa vin devan. E letan Seselwa i succeed, si mwan mon santi mon kapab en pti bout ki'n fer li vin sa sikse, sa pour mwan i ok. Konpran? Mon pa bezwen okenn rekonpans monneter, mwan. Ok, mwan mon ganny li pli tar, mon lezot devlopman. Me selman at least sa lafyerte ki mon'n ed en lot frer Seselwa, en lot ser Seselwa ki anvi bouz devan. E mon fer kantite pour kantite dimoun, dimoun i kapab dir zot menm. E mon still pe fer. La konbyen Be, Wilson, dizon, pour kapab dimoun succeed dan biznes, ou bezwen osi annan en bon disiplin, lafason ki ou depans ou larzan, ki mannyer ou konport ou, petet ou fason ki ou apros dimoun, akoz ou kapab en pli bon biznesmenn, si ou annan en move lapros, dimoun pou tay ou. Ou konnen, dizon, konmsi ki mannyer ou met sa bann disiplin dan ou, konmsi kote ou nurture sa, eski annan dimoun ki'n mentor ou, oubyen ou'n mentor li atraver ou menm dan ou lekor? Non, sa i dan ou natir, sa mon krwar. Mwan, i plizoumwen en pti pe lo kote mon manman, akoz i en dimoun ki ti aprosab, e ki ti salere, me selman, mwan mon santi pour dir, mwan, si parler mon kapab dir mon annan en leker en pti pe tro soft. Ou konpran? Nenport dimoun i kapab vin kot mwan, dir, Wilson, ed mwan sa. Parler ou ede avek ou panse pour dimoun i onnet. Be parler i annan eleman labi ki vin avek. Ou konpran? Mwan, letan mon war konmsi pe al kote labi, ler mon met en stop. E ki parler dimoun i mal konpran, ou tradwir, oubyen sa dimoun i pe ganny abize, ouswa i pe ganny, i pa neseserman sa. Mwan, mon pe sey war li en lot laspe, mon pe sey ed dimoun dan serten fason. Me selman parler, dimoun i kapab vini, i pe fer ou krwar sa i koumsa, kan ou apre letan ou realize pour dir pa ti neseserman sa, i ti lot kote. La prezan ki ou war mon bouze, be ti a pran en kou. La, i pa fer sans, ou war. So, mwan, lamazorite bann dimoun ki vin kot mwan up to now, bann dimoun ki onnetman ti bezwen mon led, zot in vin kot mwan pour ed zot pour succeed. E mon fyer pour dir ou, most of them, konmsi, so far, mon pa'n ganny negatif komanter, ki bann teknik, bann pti tips ki mon'n donn zot, i pa'n marse, or zot pa'n aplike. So. E petet enn bann biznes osi ki mon konnen ou fer apard ki konstriksyon, i, mon rapel, en fwa dan bann, le 29 Zen, dan sa bann expo ki ti fer, ou ti pe promot en pti pe bred mouroum, bann prodwi ki ou fer ek bred mouroum. Eski i ankor on sa enn biznes, sa proze? Bred mouroum, i ankor on, aktyelman nou pe fer ase byen. I en biznes ki ti vin atraver en vizit sorti Hong Kong avek enn mon partner, letan mon ti laba, apre nou war, nou pe bwar kantite green tea. Prezan li i dir ek mwan, Wilson, be la, si nou fer bred mouroum konman green tea, i pou marse isi. Prezan mon dir li, be ki mannyer nou pou fer sa? Prezan i dir mwan, be non, be annou seye, annou seye, nou a gete. Prezan mwan from mon business angle, apre li from son lapros pratik ki li annan, son bann teknik, son bann knowledge ki annan lo kote ki mannyer pou fer sek en fey ki pa vin nwanr ek ou. E nou'n about kree en prodwi ki apre, letan mon al fer en pti pe resers, akoz mwan mon fer kantite resers. Mon fer en pti pe resers ki mannyer pou kapab mentenir sa prodwi dan son konteks reste ver. E prezan, apre nou'n devlop sa prodwi ki nou pe vann aktyelman. Nou pe vann plis lo duty free selman, en. Duty free, tou le semenn, sa madanm i pran bann pake, bann pake pour nou. Sa vedir bann etranze enterese avek sa kalite dite? A wi, wi, wi. Akoz mon'n fer tes sa lapoud moringa la. Hong Kong mon'n fer, Singapore mon'n fer, apre mon'n fer Sid Afrik. E tou le trwa tes bann dimoun in dir nou pour dir i vreman pure. Konmsi napa impurities ladan. Akoz moringa partou i fer dan Lafrik. En bon pe pei Lafrik i fer. Mwan mon'n pran bann sample osi Lafrik, mon'n anmennen zis pour mon konpare. Me most of the time, letan ou gete sa bann fey la, menm sa bann ki nou'n fer dan kapsil ki isi, i gri. Akoz ki arive, mon krwar son fason sek, ouswa i annan en ta baton ladan. Be nou, nou fer isi, nou tir tou sa bann, pa tou, nou tir lamazorite bann baton. E letan nou fer son lapoud, i pirman bann fey. E nou ganny bon review. Sa vedir kwa, ou annan en landrwa kot ou plant sa bann fey bred mouroum? Wi, nou annan laferm. Aktyelman, letan mon ti konmanse, mon ti konmanse ek laferm Takamaka. Apre, letan nou lease in fini, sa madanm ti dir nou, be, letan nou pye bred in fini vin o, in dir nou koumsa i pa le renew nou lease. Prezan ki nou bezwen fer, mon dir, a, rod en lot, tap laport Minister Lagrikiltir pour nou ganny lot laferm. Prezan, akoz sa enn avan ti prive. Prezan, Minister Lagrikiltir in donn nou laferm, prezan nou rekonmans ankor. Me selman la, Anse Boileau, kot nou ete la, annan en bon pe vol. Mon ti ekspekte bred mouroum, dimoun pa vole. Konmsi ava pran en brans, ava al avek. Dimoun pe kas par gro ponnyen ki, prezan mon papa i dir mwan, Wilson, be la, ou'n zour fer mon fer zafer lapolis, akoz mon bezwen al avek dimoun pe kas bred mouroum. Konpran? Konmsi, pour mwan, i en pti pe sagrinan. Konpran? Sa nou tou nou kapab plante. Pran en legren, met kote, ou plante, ou servi, me apre i pous pour nanryen. Dan 3 mwan, ou fini ganny en pye pour kapab rekolte. Konpran? Vre sa. Me selman pour ou ziska en boug i pe plante konman en aktivite ekonomik, ou vini, ou pe kase tou lazournen. Ler ou pe kase zis pour ensinifyan. Konpran? Me normalman, bred mouroum, i annan de lespes, i annan sa ki blan, baton ver ek baton rouz, wi. Wi, lekel sa enn ki ou pe servi pour Mon servi toulede, mwan, akoz i annan enn ki en pti pe pli rezistan kont divan, kont kourpa, akoz kourpa i manz en kantite bred, en. Kont kourpa, kont sa, me selman mon servi en mixture toulede, mwan. E son valer nitrisyonnel i parey menm toulede, menm si Well, nou pa war diferans, akoz letan nou kraze, nou melanze. Par egzanp, nou melanze, mon pa konnen kantite poursantaz ver i ete, kantite, I mean, kantite baton rouz i ete. Selman letan nou kraze, nou fer sa, akoz nou fer kapsil tou. E nou kapsil i lo market, donk normalman ki fer li, en dimoun pour, konmsi ki son valer nitrisyonnel, par egzanp, ou pe bwar. Mon pou dir ou fransman, mon pe servi li plis ki 2 an edmi la. Ou bwar li toulezour? Wi, wi. Mon pran en pti kwiyer, mon met dan mon dite tou le bomaten. E ki fer, i boost up ou immune system. Mwan, mon santi parey si mon ti abitye malad, parey tou bann flu ki pase trwa fwa par an, ou pe gannyen. Bon, pour mwan, in redwir, kekfwa mon ganny en fwa. E si sa en fwa i vini, kekfwa i vin pour en zour, de zour, maksimonm i ale. I pa reste, ou konpran? Apre, ou santi ou en pti pe pli lively, ou nivo fer osi i increase. E pour dir ou fransman, mwan menm, mon santi mwan konmsi mon vreman enerzetik. Parey dimoun, ou sanble ki ou fer. Ou al dan gym, mon pa pe pran fortifyan, mon pe train avek en kantite stamina. E se sa bred mouroum ki pe, Savedir mon konmans get en pti pe pli serye sa bred mouroum la, en? Wi, wi, wi. OK, Wilson, e osi, tou dernyerman ti nou ouver en kafeterya an vil. Byensir, kot nou tann dir lavil i mank bokou isi, bokou laba. Eski i pe ede pour anmenn en pti pe landrwa detant dan lavil? Ou Aktyelman, sa kafe i en, mon kapab dir, en fars ki'n vin serye. Ah bon? Akoz nou ti pe debout lo peron, pe war de touris pe pase, apre tan, pe retourn, rode kot pou ale. Prezan, mon pe dir ek mon lot partner, mon dir, be, akoz konmsi sa bann dimoun pe vir vire la? I dir, mon sanble, nou bezwen rod en landrwa pour donn zot delo. Koumsa, mon dir li, be, ti annan laboutik lenz anler ki ti pe sorti. Mon dir, bon, be, nou fer en zafer la anler. Prezan, mon dir, anyway, vi ki mon ti annan en pe dibwa partou around, mon zis dir, OK, mon ava resikle en pe mon bann keksoz ki around. E nou'n fer li, e ki prezan la, i en pti kafe ki nou tou nou santi nou en pti pe fyer avek. E sa, pour bann dimoun dan lakour ki pe swiv, sa kafeterya i trouve zis obor Kensi. Tanp Endou, wi. Tanp Endou, la, obor Kensi Super, la anler. Wi, wi. En pti kafeterya kot ou kapab relax e get tou sa ki pe pase, tou sa aksyon. Wi, be avan, mon pou dir ou keksoz, konmansman nou ti mazin pour fer li en healthy, konmsi pe vann zis bann keksoz parey sandwich, bann keksoz leze. Be apre demann in vini, ki tou dimoun i vini, dir ou pe vin ek zot zanfan, zot zanfan i bezwen manz chips, i bezwen burger, i bezwen lot. Prezan nou, nou bezwen, OK, apre serten desizyon nou'n deside, dir, OK, nou bezwen azout sa bann keksoz lo nou lalis. Ou war? So, mwan, nou pe esey fer li pli healthy as possible, me selman at the same time, ou annan sa opsyon. E prezan nou pe ganny demann osi pour nou fer en fast food outlet ki nou ankor en pti pe, pe deside lo la, me selman demann i la. E nou a gete mannyer i ale. OK, Wilson, avek tou sa biznes ki ou annan, dizon, nou konnen Seselwa konmela nou dir letan nou dan biznes, nou fer pert, bokou nou i per, ki mannyer nou pou konmanse, nou pa rod en loan, si nou fail, ki mannyer nou pou pey sa loan. Konmsi petet a sa moman la, dizon, en dimoun ki pe ekoute, ki konsey ou pou donn li, si i pe mazin annan bann lespri, konmsi koze, ale, apa ale, swa la, swa pran loan ou pa reisi la, ki mannyer pou pey sa loan, labank pou pran ou lakaz, labank pou pran ou isi. Konmsi, ou ki'n etabli, ki konsey pou donn a dimoun, konmsi ki mannyer pou behave li, si zanmen i anvi pran en loan konmans en biznes? Mwan, mon ti pou dir ek dimoun konmsi at least al travay en pe avan, fer en pe savings. Pandan sa savings ki pou donn ou sa balon loksizenn pour ou kapab konmanse. Akoz koumsa mon ti konmanse. Mon ti anploye. E apre mon savings, mon pa ti pran, ti depanse. Mon'n kit li la, in grosi en pti git, ki apre prezan sa in ed mwan pour mon kapab konmans mon biznes avek. Akoz tou fason ou pou al kot labank, labank pou demann ou en personal contribution. E ou bezwen annan sa 20%, 30% pour ou kapab met dan sa ki ou pe demande, pour ganny sa loan. Sa i enn. Dezyenm osi, ou bezwen konpran ki mannyer pour fer 1 roupi vin 1 roupi 25, ouswa 1 roupi 20. Ou pa kapab fer 1 roupi vin 75 sou. Akoz de ki ou konmans koumsa la, ou doomed to fail. Apre, international research ki dir ou, i dir ou 70% tou bann biznes ki komanse, i fail. Ok, savedir ou annan 30% bracket ki ou kapab succeed. Mwan osi mon'n fail. Mon'n annan de biznes ki mon'n komanse, ki mon'n fail, annan bann biznes ki mon'n perdi en kantite larzan, ki pour mwan personnelman, ki letan ou gete i painful, me selman pa sa, it's how you bounce back from sa bann pert ki pou fer ou succeed. Akoz ou bezwen realize ki kantite fer mal, i fer mal pour ou perdi sa kantite, e ou pa anvi al perdi ankor. E prezan from then ou kapab bouze. Souden, bann lobstak osi ki dimoun i mansyonnen letan zot anvi konmans en biznes, se sa ta birokrasi, sa ta papye, sa ta prosedir ki ou bezwen pas atraver, si zanmen fer en loan labank. Mon mazinen ou'n pas ladan, ki mannyer konmsi ou stand strong pour kapab dir, mon fer de fwa, mon fer trwa fwa, dizon? Pour dir ou fransman, sa kantite birokrasi ki annan, kantite red tapes ki annan, i annan i dekourazan. Ok, mon pou donn en legzanp la, nouvo polisi pour zafer lanplwa, i dir ou fodre tou travayer ki pe vini bezwen en CV atase ek son GOP, pour avan ou apply pour GOP. Be ou zis mazinen, mon pe al dir en dimoun Madagascar ouswa Bangladesh pour fer en CV, ok, Bangladesh la i ankor still dan sa restriksyon, me selman ou dir li fer CV ou. Ki ou ekspekte sa boug pour fer? I pou manipil keksoz ladan, e lalang. Dan en eleman esansyel dan en CV ki en referans, ki ou kapab pran telefonn, call sa dimoun, ouswa anvoy email sa dimoun, pour li dir ou, be non, vre sa dimoun i tel, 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 tel. Be sa bann CV ki pou vini pour en fermye, ouswa pour en boug ki en mason, i pou napa bann detay. Akoz i annan detay, i annan detay son tonton, ouswa son, konpran, i vin en konplikasyon ki mon pa tro war akoz nou bezwen demann en CV pour, ou a dir mwan, ou pe rod en senior manager, en general manager, keksoz koumsa, mon ti a konpran sa zafer eleman CV ladan. Sa bout, mon pe donn ou en senp legzanp ki mannyer keksoz in vin pli birokratik, ki nou ti kapab fer li pli senp. Ou konpran? E pour mwan, sa, mon war, i en desizyon ki nou pe esey improve, me selman annou improve the right direction. Annou pa krwar nou pa fer improvement, selman nou pe fer keksoz vin pli difisil, pli cumbersome, e in the whole process, sa dimoun i just perdi de semenn pour li kapab ganny en CV back, isi laba. En CV, most of the time, i pa pou accurate. Konpran? Kekfwa menm dat nesans osi, sa bann dimoun pa ni konnen. Most of the time, sa bann fermye, sa bann mason, zot pa konn ekri. Lo zot salary, zot payroll, zot pe met pous. Ou konpran? Konmsi ou pa dir li fer CV, i fini vin en lanbarasman ki pa fer sans, ou konpran? Sa i en legzanp. Apre osi, ok, mon konpran ki'n ariv en serten sitiasyon kot Minister Lasante regarding bann GOP, ki ti pe ganny bann medical certificate, ki ti pe ganny fabrike, whatever. Me selman, the whole process now, i try to, aparaman, i try to en dimoun. Me sa letan ki ti abitye pran avan 3 zour, ki mon santi ti ase rezonnab, prezan i pe pran en semenn, de semenn. Akoz sa dimoun i pas atraver ta tou sa bann papye. Ou war? E prezan, letan ou pe gete pour anploy en dimoun la, you have to at least annan ou 2 mwan devan ou, avan sa dimoun i ariv dan ou letablisman. E pour ou plan ahead 3 mwan, si ou annan en proze ki very critical, i difisil. Amwen fodre ou annan bann dimoun ki la on the scene ek ou. Konmsi bann pti keksoz koumsa ki mwan mon santi gouvernman ti kapab streamline, ti kapab aranz en pe pli byen ki pour fer nou lanvironnman biznes. Akoz, mind you, ou pa kapab lager kont sa dimoun ki kontrol sa lanvironnman ki ou fer biznes ladan. Ou konpran? Parey mwan konman biznesmenn, mon bezwen konpran pour dir gouvernman i annan sa micro environment ki ou pe fer biznes ladan. Zot ki met polisi, zot ki fer tou bann regilasyon ki gid ou pour ou kapab fer biznes. Me prezan, ou bezwen at the same time eksplik zot ki mannyer zot kapab vin on board ek ou. Mwan, zot merit pe konsilte en pti pe plis sekter prive pour zot kapab ganny sa bann lide, sa bann difikilte, sa bann hurdles ki nou pe pas ladan, pour nou kapab at least fer nou lavi en pti pe pli, akoz nou ki moter lekonomi, ou konpran? Pour nou kapab fer sa keksoz ki zot anvi nou fer, e pour nou osi ganny sa satisfaksyon, nou bezwen annan sa sinerzi ansanm. E pour le moman, mon santi Prezidan Faure in met bann striktir an plas, me selman sa striktir pa pe koupe kot i sipoze koupe. Be i osi annan konsern par bann dimoun ki petet bann biro konsernen, oubyen bann lotorite konsernen, zot annan plis, mon kapab dir, zot preferans pour asiste bann etranze ki bann Seselwa ki vin, dizon, apply pour en loan oubyen biznes. Eski ou santi sa i le ka oubyen i pa vreman? Mon pa pou dir ou fer preferans lo kote etranze, Seselwa. Mon pou dir ou lo kote rasyal. Mwan, mon pou war ki pour dir i annan serten ras i ganny preferansye ki serten lot ras. Mon pa pe vin rasis la, at the same time, me selman i egziste dan biznes. Mwan, mon santi racism dan Sesel, dan biznes. Mon ankor still pe santi li akoz mwan, mon en dimoun ki, sa bann keksoz koumsa, I ride above it. Me selman i la. Ou konpran? Me parey ou pe al labank, i kapab en dimoun, i dir menm zafer ki ou pe dir, selman si li son lapo i blan, ouswa en lot nasyon, en lot ras, li son keksoz i ganny pli aksepte. Ki a ki ou pe dir akoz ou, ou konnen sa enn ki la, son history pa sorti dan tel fanmir, tel isi, tel laba. Sa mon santi en pti pe sagrinan, me selman i egziste, se nou pa kapab fer krwar i pa egziste, kan i egziste. Sirtou dan laspe, mon pou dir dan, pa dan Minister Tourism, dan laspe tourism. Biznes. I annan laspe, apre laspe osi retail osi. Akoz si ou gete, akoz ou war napa bokou Seselwa ki pe fer supermarket ouswa isi laba. Napa preski ditou. Bon, akoz sa, akoz i annan serten group ki sa i zot domenn. E zot pou operate antre zot. E letan ou pe vini, ou war ou konman en threat zot. Konpran? E ou bezwen al debat kont kouran, kont en ta paket keksoz ki sa bann lezot dimoun, ou konpetiter pa pe fer fas avek zot. Savedir ou santi ki dan sa domenn retail, i kapab annan bokou Seselwa ki antre, me zot ganny sa bann retar koumsa? Zot ganny dekouraze pour antre. Zot pa pou penetre akoz in fini vin, mon pa pou dir kartel, akoz kartel i en lot kalite mo ki asosye avek. Me selman in fini annan serten groupman ki anpes ou. Menm avan, menm ou deside pour al ladan, mon pa ganny tan hard time laba, plito mon fer en easy way option, konmsi mon kapab asize fer mon larzan vitman. Ou konpran? Mon pou segonn en pti pe sa ki ou pe dir, Wilson, akoz mon'n fer, konmsi koze mon'n fer mon investigative journalism, mwan, avek en business plan, kot mon'n donn en dimoun, parey ou pe dir, en etranze, pour al en tel landrwa, pour al propoze, e mwan, apre mon'n vin par deryer sa etranze, sa etranze in ganny dir li oke, mwan konman sa Seselwa, mon'n ganny dir pour ou pa bon. Selman i menm zafer. Wi, wi, wi. I menm zafer, mon zis fer sa pour mon investigate akoz, parey zot pe dir, annan sa bann problenm, e mon'n dekouver pour dir, well, sa i egziste, i reel, Sesel, Seselwa, nou pou bezwen, mon pa konnen ki mannyer nou pou perse pour nou ariv devan, kot vre parfwa nou lapo, kouler lapo, oubyen mon pa konnen nasyonalite, ou ganny favorize ki Seselwa. Sa mon pou dir ou akoz mon'n fer sa. Alor, apre, si ou en Seselwa Kreol, ki mon pe dir, parey, be it sa, me selman si ou en Kreol parler, ou ganny get en lot fason. Ki, pour mwan, i en pti pe sad. Anyway, nou zis swete ki dan lanvironnman biznes, letan nou pe dir bann zenn, zot osi vin bann zot prop biznes, konman zot biznes, ki sa, tousala i ganny eliminen, ki Seselwa osi ganny son loportinite egal, nou kapab dir bann zenn, si zot enterese pour zot flare up, ki ou panse? Non, me zot bezwen annan serten thick skin, konman dir koze. Ou bezwen ride above sa bann keksoz. Akoz ou pou annan en ta lobstak. Ou pou annan plis lobstak ki ou pa menm ekspekte. Annan landrwa ki ou pa ekspekte, ou pa al vit, lobstak i vin la. Ou bezwen konpran e persiste. Ou pa bezwen, akoz once ou en antreprener, ou bezwen, premye keksoz ki mon kapab dir, you never give up. Ou kapab sanz ou biznes, ou kapab sanz ou direksyon, ou fason fer biznes, me selman you never give up. Akoz dek ou give up, ou fini give in lo lezot keksoz. E mwan, mon en dimoun ki toukour, kan i annan lobstak, mon persiste, mon persiste. Ou konpran? And this is one key element. Sirtou dan konteks Sesel, ki ou bezwen annan. E ki petet ou plan pour lavenir, Wilson, eski ou pe mazinen kontinyen, konman dir koze, diver, kontinyen explore bann posibilite ki annan lokal? Aktyelman, i annan de, pour dir Sesel, i annan en ta loportinite. Me selman parler, mon kapab dir, sadly, non, pour dir politik i zwe kantite, e met kantite lobstak dan keksoz ki ou kapab fer. Akoz avan menm ou kapab perse, dimoun pou gete, sa enn ki la i ver, ouswa sa enn i ble, ouswa sa enn i rouz, ouswa sa enn i oranz. Konpran? Ki pour mwan, i en pti pe sagrinan pour en pti pei. OK? Sa ta loportinite ki mwan mon war, e mon pa kapab fer tou mwan menm. Konpran? Parler, mon sey advise enn de dimoun, ou war la, plito, ou war, al dan sa direksyon akoz la, ou pou fer sikse. E tou depan sa dimoun osi, son determinasyon, son lanvi succeed, konpran? E la, aktyelman, mwan menm, mon proze ki mon annan, mon annan de proze ki mon pe, de prodwi mon pe vin avek. Enn i relye avek konstriksyon, avek enn i relye avek, plizoumwen pour donn plis valer Sesel, lo kote enternasyonal. E mon pa pou devwal li la, me selman i pou en proze ki mon santi i pou ed Sesel vin lo map ankor deor. E up to now, in ganny well received partou bann, akoz mwan avan mon lans keksoz, mon fer de trwa sondaz. Fer en pe resers. Wi, avan sa, in sa, apre sa enn ki relye konstriksyon osi, mon konnen i en very big problem Sesel. Sirtou bann zafer soakaway. E mon pe vin ek en sistenm ki pour nou kapab elimin sa laspe soakaway, ki ou bezwen from septic tank, ou al zis dan sa tretman domestik, e from there ou kapab ganny delo pour aroze, pour fer lezot keksoz avek. E sa mon ankor dan faz preliminer la, ki nou pe travay lo la. Ki fer by Novanm, Desanm, mon kapab met delo market. E efektivman, mon annan dimoun ki'n text mwan, i dir mwan koumsa, bravo Wilson pour fransiz, petet pour koz fran lo bann difikilte, lo sitiasyon, nou kapab dir sitiasyon ekonomik Sesel, bann difikilte ki petet dimoun i gannyen pour lans dan biznes e reste for dan biznes. Wilson, en lot difikilte, nou letan pe fini ansanm. En lot difikilte ki bokou dimoun i kontan eksprimen, sirtou Seselwa, menm etranze, i zot dir i difisil pour ou kapab fer konfyans dimoun dan biznes 100%. La parey ou annan, dizon, en dizenn biznes, ou pa per ganny vole, dizon? Non, pour dir ou, mon pa fer biznes mon tousel. Tou mon bann lantrepriz, sakenn i annan en partner diferan. Mon fer li ekspre koumsa pour mon pa pran menm dimoun annan menm lenfliyans lo tou mon lezot biznes, akoz apre ki vini, mon bezwen vin depandan lo sa dimoun pour li kapab, ou konpran? Si i kontrole, i kontrol enn dan sa portfolio ki pa pou kontrol tou. Me selman, mon star biznes ki mon konstriksyon, sa i mon ki kontrole. Ou konpran? Apre, lot kote, ganny vole, sa mon pou dir ou, i egziste. Toulezour mon pe ganny vole. Mon kapab montre ou portre la, ki kantite CCTV camera, mon ganny vole drill, grinder. Tou lazournen, kan menm mobile, mon foreman pe asize pe dormi, kan i lev son lizye, mon mobile lo latab pour li, in fini ale. Konpran? Perseverance i en landrwa ki mon krwar lapolis i merit pe fer plis patrol. Akoz i annan enn de bandi laba ki dimoun i konnen. Tou dimoun i konnen sa bann dimoun. Nou tou nou konnen sa enn, sa pli gran voler ki annan. Me selman, ki ou war, i ganny tyonbo, i annan i fer ganny tyonbo, i ganny rimann pour 14 zour, kan i ariv ankour, i dir i en viktim, prezan i ganny large. La, i fek vol mon drill li. La, letan mon pase, prezan enn mon Endyen ki pou war. Pou dir ou son, be sa enn plito nou pran baton, nou donn li deryer son latet, nou fer li sek. Prezan i ariv sa, ki nou fer, nou bezwen asiz an konsiny, akoz nou fer en krim. I en keksoz ki pa mank lontan pou arive, me selman nou bezwen tackle sa sitiasyon byen, akoz sa bann zafer servi viktim, eroin, pour nou dir en leskiz pour nou ganny large, remet dan sa. Sa pour mwan, i en keksoz ki pa byen ditou. Nou bezwen revwar sa fason fer sa keksoz. Bann dimoun i bezwen at least re al travay, repey sa bann keksoz in vole. Akoz mon annan kamera ki'n montre zot dan zot figir. Sa dimoun in ganny tyonbo, apre zis ganny large, dir ou akoz i en viktim. Pour mwan sa i en afron dan biznes, ou konpran? I en deterrent. E menm mon bann staff internally, i annan en pe ki pe vol mwan tou. Konpran? Me selman ki mon kapab fer? Mon bezwen letan mon war sitiasyon, mon annan, dan mon lakonpannyen, mon annan disciplinary panel, ki zot deal ek sa, zot deside ki pou fer, akoz mwan apre pli tar, si i annan okenn appeal, sa dimoun i vin kot mwan, prezan mon appeal lo sa desizyon. Me selman mon striktir mannyer i ete, mon pa fer desizyon lo sa, ki mannyer pou disiplin en dimoun ki within the konpannyen, li in deside fer bann keksoz ki pa trust. So mwan, up to now, mon pou dir 90% mon bann staff, mon trust zot. Ou annan enn de eleman ki pou vini avek letan, me selman Ou bezwen pran li konm ti koze, ti morso par ti morso. E mon annan dimoun ki dir, "I really agree with you regarding that Seychelles. We do have a real problem in this country. Even NGOs, we are doing voluntary work. We get difficulties in terms of insinuating of paying auditors, even if we are not making money." Alors, parey nou pe dir, lanvironnman fer biznes Sesel, i pa fasil enn fwa ki ou'n deside antre ladan, i annan bokou sakrifis ki ou bezwen fer, bokou disiplin ou menm personnelman, e apre ou lanvironnman biznes pour ou kapab fer byen. Tousala, alors, Wilson, pour nou terminen, dizon ozordi mon deside mon Barbara, mon dir, apard ki bonzour Sesel, mon anvi konmans en pti biznes, ki Wilson pou advise mwan? Mon ti a kontan petet ou vin mon mentor ozordi dan Bonzour Sesel, e mentor bann lezot dimoun ki pe konsidere en pti keksoz, konmsi koze en pti dezyenm saler, kote sa enn ki ou pe gannyen la. Non, me ou bezwen gete ki ou anvi fer, e sa keksoz normalman i bezwen vin from ou leker. I bezwen annan en pasyon ek ou pour ou kapab perse dan sa ki ou pe al fer. E enn, fer from within ki ou konnen, OK, mon pe al dan, ozordi ki mon pe al dan lapes, en legzanp. Mon pasyon, mon granparan, ou lot ti dan lapes. Prezan konmsi sa pasyon i still la li. La ou deside al dan lapes. Me selman avan ou konmanse, parey mon dir ou, tou kou ou bezwen annan en baz, ou bezwen annan en savings, ou bezwen, ou pa kapab konmans ek zero. Akoz pa egziste sa. Ou konpran? Fodre ou win en lottery. Ki ou aste, menm lottery, menm ou aste, ou bezwen annan larzan pour aste sa tiket. Ou konpran? So, ou bezwen earn en tiket, kekfwa ou paran si deside donn ou en keksoz pour konmanse, sa i en lot laspe. OK? Me selman ou bezwen konmans with something pour ou kapab at least go the next step. Ou konpran? Apre osi, pa krwar tou sa ki dan ou lakonpannyen, tou sa larzan ki dan ou lakonpannyen, si i annan ladan, ki high pour ou, ouswa ou kapab donn bal ladan. Se ma fot ki kantite businessman Seselwa i fer. Donk, kekfwa ozordi dan mon biznes kekfwa i annan 50 000 roupi, mon krwar 50 000 roupi pour mwan, mon kapab pran donn bal ladan. Non, i pa li leka. Ou konpran? Mon bezwen pran sa, met priorities. OK, sa ki la pour mon pey mon rent, sa pour mon pey mon bill, sa pour mon pey mon keksoz. Apre, sa larzan mon, ou bezwen pran sa ki reste, fer li retourn back to roule. Ou konpran? Akoz en roupi, i bezwen kontinyen roule. Si ou pran li, ou kit li la, i pa pou roule li. Ou konpran? So, this is the process. Apre, ou bezwen annan disiplin osi lo depans. Ou pa depans dan gronaz, ou bezwen prioritiz ou depans e konnen where ou depanse. Konmsi koze bann lavi lavish osi, ou bezwen konnen ki mannyer ou manage. Non, ou kapab viv ou lavi lavish letan ou kapab afford. Si ou pa kapab afford, ou live beyond your means, ou pa pou last long. Ou konpran? Somewhere, somehow, sa bubble pou burst. Ou konpran? Ou bezwen konnen ki mannyer e, ou konpran? Mon annan en gran Endyen, li a dir mwan, mon travay avek, i dir, "Wilson, while opportunity is in the air, you just need to know when and how and why you need to grab it." E i menm parey avek biznes. Ou bezwen konnen kan ki ou bezwen depanse, kan ki ou bezwen relax, kan ki ou bezwen, ou konpran? Ou bezwen, there's a right timing for everything. Sa ki mon pou advise. Be petet ankor pour sa, parey sa msye demande, Wilson, apard ki ou bann gro kontra ki ou gannyen, en endividi ki ti a kontan fer son lakaz oubyen fer son pti batiman, i kapab apros Turnkey oubyen apros Wi, wi, nou fer enn de lakaz pour enn de dimoun, me selman parey mon pe dir ou, i annan en bon pe malonnet osi ki arive. Kan ou fini fer lakaz, apre letan li pran larzan, i reste dan en pti bout, i pran larzan, i ale, i donn bal avek, i al rod sepaman pli gro sofa ki kapab gannyen. Kan i konnen sa larzan i sipoze fini pey ou li. Prezan, i deklar en kalite kankan, zis letan pour ou fini, zis pour li pa pey ou, akoz prezan mwan, at the end of the day, kan mon leker soft, madanm, ouswa msye, ou konnen ki arive la, plito pran sa larzan garde, mwan mon move on, mon ale, konpran, mon anvi avoid kankan avek ou. Ou'n deza pas sa bann difikilte? A wi, souvan, souvan mon arive. Akoz se mwan ki parey, i dekouraz ou fer lakaz ordiner pour dimoun, akoz i annan sa kalite malonnet ki vin avek. Par kont, i annan dimoun ki onnet, ki dir ou, ou konnen Wilson, la mon'n fini, so mon larzan i reste en pti pe klik klik. Si ou kapab donn mwan en an, mon ava fini pey ou, mon ava travay, mon ava les. Sa parfetman, so nou asize, nou fer en pti laranzman ansanm, mon sinyen, ou sinyen, ou dakor pour fer li koumsa. Napa problenm. Mwan osi mon konnen ki savedir napa. Mon kapab konpran where you coming, ou konpran? Me selman si ou vini ek lespri malonnet pour kree kankan dan nanryen ditou, ekspre zis pour ou kapab pa pey mwan, sa plito mon kit ek ou mon ale. Ou konpran? OK, Wilson, mon krwar nou pou termin nou interview la pour ozordi bomaten. Mon byen kontan ki mon'n ganny ou dan nou progranm ozordi. E mon mazinen bann zenn ki pe ekoute, zot i bezwen pran bokou konsey, bokou legzanp lo ou ki'n konmans a laz 13 avek en pti tourel, parey ou dir mwan, avek ou papa, letan pe al travay. E ozordi ou pe manage plizyer biznes ki pour ou menm. E ou pe fer li byensir avek bokou disiplin, avek bi petet pour kontinyen progrese dan biznes. Mon konnen pa fasil, i annan bokou lanvironnman difisil, lanmer parfwa i mont, lanmer parfwa i dan bon. Alors, vann swet ek vann nor, Wilson, mon swet ou bonn sans ankor dan ou biznes, bann biznes ki ou bann antrepriz. E mon swete ki bokou zenn ava apros ou, byen, ava swiv ou konman sa legzanp. Mersi bokou pour vini. Mersi, Barbara.